Men bir ton aqqında masal bilemen. O, aytıñız. E, uzan, uzun o. Bugün nege ayttım Bekir Mamutqa, men, dedi, masallar bilemen, vospitatelnıy znaçeniyesi bar. Bekir Mamut sizge keldi? Men telefon açtım, kelmedi. No, bek qızıqtı. No, aytıñız, aytıñız. Qızıq, interesno, da? Ne aytayım? No, masalını istediñiz aytmağa. A, yazıp oturacaqsıñ. Ana bu şiy yaza. Aytıñız, aytıñız. A, bir padişa bar eken. Bek bay eken, lâkin padişa aqıllı eken. Bir dane oğlu bar eken. Oğlu da terbiyeli, baylığına baqıp bir terbiyesiz şeyler yapmay eken. Soñ bir kün padişa ayta oğluna, Oğlum, endi vaqıt oldı, endi sen evlen, dey. Oğlu ayta, Yoq, baba, daa erte, men evlenmeymen. Soñ bir kün padişanıñ oğlu babasına ayta, Baba, men avğa ketemen, dey. Bilesiñ av ne eken? E, bilemiz. Ohota. Men avğa ketemen, dey. Yahşı, oğlum, al arqadaşlarıñı yanıña, dey, bar avğa. Bular avğa özüniñ dostlarını alıp, padişanıñ oğlu at üstünde avğa ketkende, çölde hatınlar işliy ekenler. Soñ şularıñ yanından ötip ketkende, bu padişanıñ oğlu şu işlegen hatınlarnıñ arasından bir qızğa közü tüşe. Pek dülber, saçları uzun. Olar erkekler olmağan yerde işlegenleri içün başlarında oramalarını taşlağanlar, şallarını. Soñ ne de olsa oña baqa kete, nege baralar? Avğa. Aslı o padşanıñ oğlu av yapqısı kelmey. Dostuna ayta, aydı qaytayıq, dey. Padşanıñ oğlu aqıllı olğan, dostu da aqıllı olğan. Dostu tez añlay, bunda bir şey bar, dey, ne içün bu av yapmastan qaytayıq, dey. Külümsirey aydı qayttıq. Qaytqanda, anav qıznı kene köre padşanıñ oğlu, i dostundan ketken soñ, evlerine qaytayatqanda soray, bu qıznı bilesiñmi, neday qız bu, dey. Bilemen, dey oğlan ayta. O, dey, bek doğru işlegen çobannıñ qızı, dey. Ana evlerine keleler, bu oğlan ayta, padişanıñ oğlu babasına ayta, Ev, babam, dey, men evlenmek isteymen, dey. Vay, balam, qaysı padişalıqtan isteseñ, Şu padşalıqtan saña qız alıp berermen, dey. Yoq, dey babam, mına mında yaşağan bir adını ayta, bunday çobanıñ qızını almaq isteymen, dey. Padşa ayta, Oğlum, sen padşa oğlusıñ, o çoban qızı, oylap baq, dey. Soñ oğlan ayta, Babam, evlensem, şu qızğa evlenemen. Evlen, başqa birevge evlenmeymen. No, oylap baqa padişa, yahşı oğlum, dey. Mına men, toqtañız, quda yibereyim, dey. Suvatı. Barsın, dey, o qıznen etsinler. Ana, qız evde olğan vaqıtta, babası endi çobanlıqtan qaytıp kelgen vaqıtta, Padişa tarafından apaylar keleler qıznı nişanlamağa, laf etmege. Soñ evi temiz, bana zon degen dayın, ne fuqare şeylerden. Minderleri, yastıqları, lâkin temiz. Qız yahşı qarşılap ala bularnı, qave pişire adetimizce. Soñ anav apaylar qızğa aytalar maqsatlarını. Mına, deyler, biz şunday-şunday padşanıñ oğluna Seni aytmağa keldik, padşanıñ oğlu saña evlenmek istey. Qız şunday ne netmesten yavaş sesnen soray, Padşanıñ oğlunıñ ne öneri bar? dey. Öneri? Öneri, zenaatı. Spetsialnost. Soñ ne ayta? O apaylar aytalar, Saña ne kerek, padşanıñ oğlu olsa, bay olsa, seniñ balaña, torunıña, torunıñ da torunına yetecek baylığı. Saña ne içün padşanıñ oğlunıñ öneri kerek, deyler. Yoq, dey, qız ayta. Eger bir öneri olmasa, men oña aqayğa çıqmayman, dey. Baqıñız, kakoye vospitatelnoye znaçeniye şunda. Soñ apaylar evge qaytqanda sögüneler, Aqılsız qız eken, padşanıñ oğlu bu qadar aqılsız qıznı begengen, ne de olsa kelip padşağa aytalar. Padşa oylay, vezirlerini çağıra, Neday zenaatnı, dey, tez ögrenmek mümkün. Soñ vezirlerine birisi ayta, Ton tikmekni, dey, şubu, obıknovennoy kuçerskoyu şubu. Soñ ana padşanıñ oğluna zenaatnı ögreteler. Anav apaylar kene keleler qızğa. Mına padşanıñ oğlu ton tikmege ögrendi. Endi razısızım. Ketiriñiz, dey, tonnı, men köreyim, nasıl tikken. Ana padşanıñ oğlunıñ tikken tonunı em ögrene, yahşı ögrene padşanıñ oğlu. Ketireler, qız baqa, nasıl yeñleri, nasıl yaqasını tikkenler, yaqasınıñ da özüniñ bir tikken usulı ola eken, eto, stil. Usulı. Soñ, yahşı, dey, men razıman, dey. Ana toyu ola, endi er daim masalda öyle ola, 40 kün, 40 gece toy yapalar. Şay etip, bir kün padşanıñ oğlu apayıman bek yahşı yaşaylar. O qız padşanıñ evinde olğan adetlerge tez ögrene, qız aqıllı qız. Ne de olsa, olar da, padşanıñ ailesi de qıznı bek begeneler. Soñ padşanıñ oğlu bir kün babasına ayta, Babam, bizim devletimizge kene devlet qoşmaq kerek, bogatstvo. Men keteyim, dey, baqayım, qaysı devletlerde, qaysı şeerlerde eñ çoq aqça ketirecek neday zenaatler bar, men şunı ögreneyim, dey. Yahşı, dey babası, ayta, ana bu oğlan bir üç-dört tane özüniñ eñ yaqın dostlarını, at üstünde oynamağa bilgen, qılıçman, oqman, bütün arbiy zenaatlerni bilgen dostlarını alıp kete. Bir şeerge baralar, bu şeerde bunday şey bek, bir şeerge daa baralar, tap soñu bir bek bay şeerge baralar. Mında dostoprimечательности ne dep soraylar. Aytalar, mında bir aşhane bar, bek lezetli aşları bar. Bu, bularnıñ aşı dayın lezetli aş bir yerde yoq, bek palı. Ana ne de olsa. Aydı barayıq, baqayıq. Ayrı-ayrı haneler bar eken. İ aytalar, Mına qaç kişi, bu qadar kişi. Sofranı donatalar, savutları altından, o bütün şeyleri kümüş, altın, o qadar bay eken. Bular aşap oturğan vaqıtta tübünde pol neleri, polları yarıla, bular astqa tüşip keteler podvalğa. Anavı pol kene birleşe, anda podvalda adamlar çoq ekenler. Soraylar. Zindan tatarca, ya? A? Tatarca zindan? Zindanğa oşağan, zindan man buñı farqı bar. No, zindanğa oşağan. Mağaz. Ne de olsa, yeriñ tübünde bir balaban ev. Yertole. Yertole, biz oturdıq yertole, ana, yertolemiz ana yerde. Ne, ne de olsa, er kün kelip, bir-eki dane kişini alıp kete ekenler. Bu padişanıñ oğlay soray, ana o alıp ketken, kişilerni alıp ketken kişilerden, Siz bu kişilerni alıp ketkende, dey, qaç kümüş qazanasız? Ana, bu qadar aqça. Men sizge, dey, ton tigiyim, dey. Bunday şeerge barıñız, dey. Ne çekiyim? Ton. Ton. A, ton. Bunday şeerge barıñız, dey, ne qadar aqça isteseñiz, şu padişalıqta bu tonğa aqça bererler. Hoş keldi ayttım, qızım. Soñ torunım Aliye qızım. Ne, ana, ne ketirmek keregini aytalar, teriler ketire, yip ketire. Bu padişanıñ oğlu ton tike. Ana o tonnı bularnıñ padişalığına ketirip, evin ne qapısına ana ayta onı, bezdiñiz ya? Yoq, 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 aytıñız. Evin qapısına ketirip, ton sataman, ton sataman. A, padişanıñ evinde bu oğlan aytqan eken, men bunday vaqıtta qaytıp kelirmen. Vaqtı öte, kelmey. Qız balkonğa minip, bütün yolğa baqıp otura, anav tonnı vay dey, aqayım ton tigedi, alayım dey. Ala tonnı, ne sorasalar bere, tonnı ilip qoyacaq vaqıtta yaqası tekaran açıla. Toqta, dey, bu meniñ aqayımnıñ tikken tonumı, dey. Alıp baqsa, şunday yazğan, Men bunday yerdemen, güllernen, yapraqlarnen, iç qaçan oylamaycaqsıñ, bu özüniñ turmuşını yaza. Soñ anavı padişa bunı qız kelini padişağa ayta, padişa adiy urba kiygen askerler yibere şu yerge. O adiy urba kiygen askerler kelip şahmat şahmat degil o vaqıtta, Santıraç deyler. Ana, şunı oynaylar. Anda da kişi yibereler, kişileri qaytmay. Kelip soraylar, qana bizim mında aşhanağa aşamağa kişimiz keldi, qana olar dep sorasalar, yoq dey. Ana şay etip yerli Arbiylerge aytıp, özleri de tonlarınıñ astında arbiy urbaları bar eken, bularnı qutaralar. Mına, anavı qızıñ aqıllı olğanı, padişanıñ oğlunıñ, padişanıñ aqıllı olğanı, padişa ne qadar bay olsa da, oğlunıñ Bir dane bilgen zenaatı olarnı ölümden qurtara. A, masalın adı Erkekke 40 öner de azdır. Bir erkekke 40 öneri de azdır. Bu sizge kim ayttı bu masalnı? Maña babam aytqan edi, men siyareden kiçkene olğanda. Erkekke 40 öneri Azdır. Azdır. Nu, ne day, begendiñizmi? E. Pek begendik. Pek Maşallah. populârnıy bir masal edi da o öz vaqıtte. O vaqıtta populârnıy, a siz ne oylaysız, oğlum? Şimdi institutnı bitireler, iş yoq. Men mana bu eşittim, nu kak, poslovitsanı, aqayğa 40. Bu söz adamlarda poslovitsada işletile. Atalar sözleri. Atalar sözü. Atalar Ana bu sözü. masal añlata mana bu ataların sözü. Ana baqıñız, neday bunıñ terbiyeviy Bir manası bar. Manası bar. A siz? A men onı 80 yıldan evel eşittim.